Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menghadirkan diri dalam majlis ilmu pada pagi ini. Pelajaran kita pada pagi ini tentang Al-Asma'ul Husna, membahas dua nama Allah. Al-Muqaddim dan Al-Muakhir. Al-Muqaddim maknanya yang mendahulukan, Al-Muakhir yang mengakhirkan. Dia adalah dua nama Allah. Allah lah yang mendahulukan dan Allah pula yang mengakhirkan. Sekedar tahu, dua ini adalah nama Allah tak cukup. Tidak cukup. Sekedar tahu, nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Tetapi sayangnya tidak faham apa makna Ar-Rahman, apa makna Ar-Rahim. Walaupun dah bagus, tidak cukup sekedar tahu nama Allah As-Sami', Al-Basir. Andai kata tak tahu apa makna As-Sami' dan apa makna Al-Basir. Nah, demikianlah halnya. Di antara nama Allah 99 adalah Al-Muqaddim, Al-Muakhir. Kalau kita sendiri tidak tahu apa makna Al-Muqaddim dan Al-Muakhir. Setelah Ustaz baca tentang dua nama Allah ini, Ustaz yakin bila seseorang itu betul-betul memahami dua nama Allah ini, dia akan jadi orang yang baik dalam beragama. Dia akan menjadi orang yang mendapat redha Allah. Dia akan mendapat rahmat Allah, keberkatan daripada Allah. Kalau dia benar-benar faham dua nama Allah ini, Al-Muqaddim dan Al-Muakhir. Ustaz yakin orang tersebut, bila dua nama Allah ini dia fahami betul-betul, dia akan menjadi muslimin yang baik. Dia akan menjadi muslimat yang baik dalam pandangan Allah. Oleh sebab itu,
Sila beri tumpuan, konsentrasi, fokus dengan penjelasan lebih kurang 45 minit berikut ini. Apa rahasianya? Mengetahui dua nama Allah ini boleh memberi kesan baiknya agama seseorang. Bila tidak faham, dia akan jadi orang yang tidak baik agamanya. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz begitu yakin, coba dengar sebentar lagi. Nama Allah Al-Muqaddim yang artinya yang mendahulukan, Al-Muakhir yang mengakhirkan atau yang melambatkan atau yang menangguhkan, ada dalilnya, ada hujahnya, ada buktinya. Sebab dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa, menyebut antal muqaddim wa antal muakhir. Hadis sahih. Sebagaimana kita sama-sama maklum, nama Allah tidak boleh kita reka-reka menurut cita rasa kita masing-masing. Dengan kata lain, kata orang Indonesia, nama Allah tidak boleh direkayasa. Tidak boleh direkayasa. Tak boleh direka-reka. Nama Allah, referensinya dua saja. Kalau tidak Quran, sunnah Nabi yang sahih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, berdoa. Apa kata baginda? Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Artinya, ya Allah, ampunkanlah segala dosa-dosaku, sama ada dosa masa silam yang terdahulu atau dosa-dosa yang akan datang. Ma qaddamtu wa ma akhartu. Ampunkan dosaku ya Allah, sama ada dosa-dosa terdahulu atau dosa-dosaku yang akan datang. Wa ma asrartu wa ma a'lantu. Juga ampuni dosa-dosaku ya Allah, yang aku buat secara sembunyi-sembunyi atau dosa-dosa yang aku buat secara terang-terangan. A'lantu. Wa ma anta a'lamu bihi minni. Juga ampunkan dosaku ya Allah, yang Engkau lebih mengetahui daripada aku. Barangkali aku karena kejahilanku, aku tak tahu itu dosa. Tapi Engkau tahu itu dosa. Ampun jugalah ya Allah. Seperti di zaman jahilku dulu. Aku pergi ke kuburan keramat, aku pergi ke kuburan wali-wali, minta-minta di sana. Bila sakit pergi ke Bomo, percaya ramalan Bomo. Dulu aku tak tahu ya Allah. Sekarang aku baru tahu bahwa itu tak boleh. Ampuni jugalah ya Allah. Antal muqaddim wa antal muakhir. Nah, kita sebut dua nama Allah ini. Engkaulah yang mendahulukan dan Engkaulah yang mengakhirkan. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau. Cukuplah hadis sahih riwayat Imam Muslim ini
kita jadikan dalil atau dasar keyakinan kita, memang Allah memiliki nama Al-Muqaddim dan Al-Muakhir. Nah, sekarang kita berpindah kepada makna. Apa makna Al-Muqaddim? Apa makna Al-Muakhir? Muqaddim maknanya yang mendahulukan. Itu sebabnya mana-mana kitab, mana-mana buku, terutama buku agama, mesti ada muqaddimah. Muqaddimah maknanya pendahuluan, pembukaan. Muakhir pula yang paling akhir. Itu makna asal Al-Muqaddim dan Al-Muakhir. Adapun nama Allah Al-Muqaddim dan Al-Muakhir menurut pandangan syarak, yaitu Allah mendahulukan apa yang Dia kehendaki, dan Allah lah yang punya hak mengakhirkan sesuatu, melambatkan sesuatu, apa yang Dia kehendaki. Allah Subhanahu wa taala yang punya otoriti, mana yang patut didahulukan dan mana yang patut ditakhirkan. Manusia kita ini, hambanya, mesti ikut apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Kalau Allah dahulukan, kita hendaklah dahulukan. Mana yang Allah akhirkan, kita akhirkan. Sebagaimana umpamanya panduan ibadah salat diawali dengan takbiratul ihram. Salat diakhiri dengan salam. Jangan buat terbalik. Assalamualaikum warahmatullahi. Kemudian ketika akan mengakhiri, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu bermakna kita telah mendahulukan apa yang Allah akhiri, dan kita telah mengakhiri apa yang Allah suruh dahulukan, yaitu Allahu Akbar. Itu makna Al-Muqaddim dan makna Al-Muakhir. Sekarang kita berpindah kepada jenis-jenis takdim dan takhir. Apa dia jenisnya, Pak Ustaz? Ada dua jenis takdim dan takhir dari sisi Allah. Pertama dinamakan at-taqdimu wa ta'khiru al-kauni. At-taqdimu wa ta'khiru al-kauni. Artinya Allah mendahulukan dan mengakhirkan kejadian. Kejadian manusia Allah awali dengan Adam dan Hawa. Allah mendahulukan Nabi Nuh sebagai rasul pertama. Nabi Adam hanya nabi. Sedangkan rasul pula yang pertama adalah Nuh. Dan Allah mentakhirkan Nabi Muhammad sebagai rasul dan nabi yang terakhir. Itu namanya at-taqdimu wa ta'khirul kauni. Allah yang menjadikan begitu. Termasuklah
mendahulukan dan mentakhirkan dalam kejadian. Seperti menjadikan Adam sebagai manusia pertama. Malah mendahulukan jin sebelum manusia. Malah mendahulukan malaikat sebelum jin. Semuanya itu adalah at-taqdim wa ta'khirul kauni. Termasuk di dalam at-taqdim dan ta'khir ini, Allah Subhanahu wa taala dahulukan sebab, baru kemudian ta'khirkan musabbab. Musabbab itu yaitu akibat. Sebabnya pula adalah usaha. Bila kita haus, kita minum air. Bila sudah minum, datang atau hilang rasa haus. Hilang rasa haus itu adalah musabbab. Penyebabnya apa? Minum. Oleh sebab itu jangan harap kehausan akan hilang kalau tidak terlebih dahulu minum. Untuk menghilangkan lapar, untuk datangkan kenyang, itu musabbab, akibat. Makan dulu. Jangan harap akan dapat kenyang kalau tak makan dulu. Oleh sebab itu, bila sakit, makan obat. Pergi klinik, pergi doktor. Dengan makan obat, pergi doktor, lalu datang kesembuhan dengan izin Allah. Jangan harap dapat kesembuhan andai kata tidak berobat. Itu semua membawa makna Allah mendahulukan sebab dari musabbab. Ingin bertambah ilmu, itu musabbab, akibat. Sebabnya apa? Attend kelas. Datangi majlis ilmu. Ikuti kuliah online. Baru kemudian kita akan dapat musabbab, iaitu pertambahan ilmu. Jangan bermimpilah akan dapat ilmu. Andai kata malas menghadiri majlis ilmu, malas mendengar tazkirah. Itu makna al-muqaddim dan al-muakhir. Apalagi ketentuan agama menyebut al-ilmu muqaddamun 'alal qawli wal 'amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Itu sebabnya orang yang kerjanya beramal, beramal, ilmu tidak ditambah. Islam sekedar Islam keturunan. Islam nenek moyang. Agama bukan milik nenek moyang. Agama milik Allah. Yang Allah suruh Rasul sampaikan pada umat. Itu sebabnya untuk mendapat keislaman yang sempurna, mesti merujuk kepada apa Allah cakap, apa yang Rasul cakap. Ini yang Ustaz maksudkan. Pelajaran hari ini, bila betul-betul difahami, boleh membuat agama kita menjadi lebih sempurna. Okey, itu namanya at-taqdir wa ta'khir al-kauni. Sekarang kita dah mula faham insya-Allah. Yang kedua, at-taqdim wa ta'khir syar'i. Mendahulukan dan mengakhirkan syarak, iaitu agama.
Apa maksudnya, Pak Ustaz? Maksudnya, sifat Allah mendahulukan dan mengakhirkan jenis ini, yaitu syar'i, sangat berkaitan rapat dengan apa yang Allah sukai untuk sesuatu perbuatan terhadap perbuatan yang lain. Allah yang berkehendak. Dialah yang mendahulukan sebahagian hukum hakam daripada sebahagian hukum hakamnya yang lain. Antara lain, wajibkan dahulu. Dahulukan perkara wajib, baru kemudian perkara sunat. Dahulukan jauhi perkara haram, baru menyusul perkara makruh. Jangan dahulukan yang sunat, tapi kita lambatkan yang wajib. Contoh, dalam bab syar'i, Allah Subhanahu wa taala mendahulukan nabi dari semua makhluknya yang lain. Ustaz ulang sekali lagi, at-taqdimu wa ta'khirul asy-syar'i, Allah mendahulukan dan mengakhirkan dari sudut syarak agama, nabi, rasul. Allah dahulukan daripada makhluk-makhluk yang lain. Memberi kelebihan satu nabi terhadap nabi yang lain juga adalah hak Allah. Ustaz buat contoh. Walaupun nabi semuanya mulia, Nabi Allah Subhanahu wa taala berkehendak mendahulukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatasi semua nabi-nabi dan rasul-rasul sehingga beliau layak mendapat gelaran Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, penghulu semua nabi, penghulu semua rasul. Walaupun dalam at-taqdim wa ta'khir kauni mendahulukan dan mengakhirkan dari segi kejadian, Nabi Muhammad adalah nabi dan rasul yang terakhir. Walau namun demikian, dari segi syar'i, kita selaku umat Nabi Muhammad mesti kita dahulukan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan syariat Nabi Nuh. Syariat Nabi Nuh puasa 3 hari saja. Syariat Nabi Musa puasa tanpa sahur. Tapi syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita selaku umat akhir zaman mesti dahulukan. Itu dari satu sudut. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hendaklah didahulukan daripada yang lain-lain, walaupun bergelar habib, walau bergelar kiai, walau bergelar tuan guru, tak boleh kita dahulukan kata-kata habaib, tuan guru, tuan syekh, murabbi, mengatasi panduan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut golongan yang konform telah mendapat siratal mustaqim. Disebut pertama-tama an-nabiyyin, nabi-nabi. Baru as-siddiqin, siddiq-siddiq. Baru disebut syuhada, orang-orang mati syahid. Baru disebut as-salihin, orang-orang saleh. Kita dah sebut berulang-ulang kali makna siratal mustaqim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Lalu Allah Subhanahu wa taala tafsirkan jalan yang lurus itu siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat. Siapa orang yang telah diberi oleh Allah nikmat, perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Allah explain lagi pada ayat 69 dari surat An-Nisa. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Siapa yang taat pada Allah dan Rasul, mereka kelak akan bersama-sama dengan orang yang Allah telah beri mereka nikmat. Lalu Allah sebut orang yang telah mendapat nikmat itu nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin. Nabi disebut dahulu, baru siddiq seperti Abu Bakar, baru syuhada, orang yang mati syahid seperti Umar, Osman dan Ali, baru kemudian salihin, orang-orang saleh. Berapa banyak dalam masyarakat? Masyarakat mengutamakan cakap orang saleh daripada cakap Nabi. Orang bawa hadis Nabi, hadis yang sahih, tolak. Karena ta'assub dan fanatik, taklid buta kepada orang saleh. Walaupun orang saleh tersebut menyampaikan tanpa membawa dalil Quran dan sunnah Nabi. Orang yang bawa Quran dan sunnah Nabi dicop sebagai Wahabi, dicop sebagai sesat. Ini yang Ustaz maksudkan. Semua itu gara-gara tidak faham makna at-taqdim, at-ta'khir, asy-syar'i. Berapa banyak? Lebih mengutamakan TikTok, tazkirah ringkas, 2-3 minit. Baca ini, fadilatnya ini. Satu pun dalil tidak dibawa. Sama ada ayat Quran, hadis Nabi. Barangkali termasuk bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa. Tidak memandang penting dalil dan hujjah. Yang penting orang itu yang cakap. Salah. Ustaz buat contoh. Idza qumtum ila salah, bila kamu akan mendirikan salat, hendaklah kamu terlebih dahulu berwuduk. Basuh muka dulu. Tangan hingga ke siku. Sapu kepala. Basuh kaki. Ada urutan tak mana yang didahulukan, mana yang diakhirkan? Jadi 4 perkara itu rukun. Yang lain itu sunat. Oleh sebab itu orang yang akan salat, dibasuhnya tangan dulu hingga ke siku, baru ke muka, baru kaki, baru sapu kepala. Tidak sah wuduknya. Sebab dia tidak ikut urutan yang telah ditetapkan oleh Allah. Ini makna al-muqaddim, al-muakhir, asy-syar'i. Bila wuduk batal, salat pun batal. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibda bima bada Allahu bihi. Mulai olehmu mana yang didahulukan oleh Allah. Allah kata, muka dulu, muka. Diikuti dengan tangan hingga ke siku. Sapu kepala, basuh kaki. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala dahulukan
Orang yang pertama-tama mendapat siratal mustaqim Nabi. Ikut Nabi dulu. Kalau tak ada dari Nabi As-Siddiq, Abu Bakar. Kalau tak ada Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Khulafaur Rashidin, baru orang saleh. Berapa banyak dalam masyarakat orang yang lebih mengutamakan cakap orang saleh, ketepikan cakap Nabi. Ustaz berdoa mudah-mudahan kita semua, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, termasuk orang yang akan mendahulukan apa yang patut kita dahulukan, dan kita akan mengakhirkan apa yang patut kita akhirkan. Ini yang Ustaz tadi sebut awal-awal lagi. Bila seseorang betul-betul memahami makna nama Allah Al-Muqaddim dan Al-Muakhir, garanti biiznillah dia akan jadi orang yang baik agamanya. Orang yang layak mendapat redha Allah. Orang yang layak mendapat nikmat Allah, sama ada nikmat kubur atau nikmat akhirat, yaitu syurga. Karena apa? Karena dia adalah ummatan wasata. Apa kaitannya dengan ummatan wasata, Pak Ustaz? Ayat 143 dari surat Al-Baqarah. 143 Al-Baqarah. Allah sebut umat Nabi Muhammad ini ummatan wasata. Wa kadzalika ja'alna likulli wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Kami telah jadikan kamu sebagai umat wasata. Wasata ini tafsirannya adlun wa khiyar. Bukan sekedar pertengahan. Adlun wa khiyar. Ummatan wasata yaitu gelaran untuk umat Nabi Muhammad. Maksudnya umat yang adil. Lagi umat pilihan. Apa makna adil? Apa makna adil? Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Bukan makna adil bila menimbang sama berat. No. Bukan namanya adil bila mengukur sama panjang. Tak. Tapi makna adil yang sebenar adalah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Meletakkan sesuatu pada tempatnya termasuklah apa yang Allah dahulukan, kita dahulukan. Mana yang Allah kata lambatkan, akhirkan, kita akhirkan. Ustaz buat contohlah. Mengapa Ustaz buat awal-awal buku ini? Hakikat 2 kalimat syahadat. Kemudian baru menyusul Kitabus Shalah. Betul tak? Urutan rukun Islam 2 kalimat syahadat dahulu. Bukankah rukun kedua baru salat? Ini namanya adil. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Sejarah dakwah Nabi Muhammad membimbing para sahabat. Mana dahulu? Salat dulu ke? Atau 2 kalimat syahadat yang ditanam oleh Nabi? Salat turun sebenar Isra' Mi'raj. Setahun sebelum hijrah ke Madinah. Kalau di Mekah,
Nabi berdakwah 13 tahun, tahun 12 baru ada salat diturunkan melalui Isra Mi'raj. Puasa, zakat, haji itu setelah hijrah, diwajibkan di Madinah. Apa Nabi dahulukan sebelum ada salat? 12 tahun pertama, menanamkan dalam dada sahabat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Umat hari ini, termasuk umat Islam Nusantara, bila ditanya apa rukun, syarat, dan perkara yang boleh membatalkan salat, tahu? Apa perkara yang menjadi rukun, syarat, perkara yang membatalkan puasa, tahu? Zakat, haji, umrah. Bila ditanya apa rukun 2 kalimah syahadat, apa rukun la ilaha illallah, apa syarat la ilaha illallah, apa perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah, apa dia rukun Muhammadur Rasulullah, tak tahu. Bukankah itu bermakna mendahulukan yang dilambatkan oleh Allah, lalu mengakhirkan apa yang Allah dahulukan? Karena kepahaman terhadap nama Allah Al-Muqaddim dan Al-Muakhir. Buku ini dulu. Karena melihat dalam dunia dakwah di Nusantara, pembelajaran Islam di Nusantara, termasuk Indonesia, Malaysia, Singapura, dan lain-lain, banyak yang mengutamakan ibadat dulu. Salat, puasa. Walaupun salat dikatakan tiang agama, tiang, menunjukkan pentingnya. Tapi 2 kalimah syahadat untuk suatu bangunan adalah fondasi, piling, tapak. Oleh sebab itu, apa saja bangunan Islam itu, termasuk tiang, dinding, siling, atap, pintu, tingkap, kalau fondasi tidak kuat, kalau tapak tidak kuat, hatta tiang akan condong dan tombang. Apalagi siling, atap, pintu, tingkap, dinding, semuanya roboh. Coba lihat apa kata Allah. La in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu telah berbuat syirik, hancur musnah seluruh amalan. Sekali lagi Ustaz ulangi. Bila umat Islam faham terhadap nama Allah Al-Muqaddim, Al-Muakhir, sebagaimana yang Ustaz sebut, sebagaimana yang Ustaz tulis dalam buku Mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna, besar kemungkinan dia akan jadi Muslim, Muslimat yang sempurna imannya. Doa yang paling banyak kita ucap sehari-harian adalah Ihdinas siratal mustaqim. Berapa banyak orang-orang yang apabila ditanya apa makna siratal mustaqim? Siratal mustaqim jalan yang lurus. Apa makna jalan yang lurus? Tak tahu. Jalan yang lurus adalah jalan Allah dan jalan Rasul. Lihat surat Yasin. Ayat 60-61. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin.
Bukankah aku telah berjanji kepadamu, hei anak cucu Adam, agar kamu jangan sembah syaitan, jangan ikut kehendak syaitan, karena syaitan itu bagimu musuh yang nyata. Wa ani'buduni, tapi hendaklah kamu beribadat hanya padaku. Hendaklah kamu ikut cakap aku, taat padaku, buat suruhanku, jauhi laranganku. Hadza siratum mustaqim. Inilah dia jalan yang lurus. Ayat ini menunjukkan bahwa jalan lurus itu jalan Allah. Lihat surat yang sama, surat Yasin, ayat 3 dan 4. Innaka laminal mursalin ala siratum mustaqim. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah rasul yang benar-benar diutus, pembawa jalan yang lurus. Ini pula membawa makna jalan lurus, yaitu jalan Muhammad. Gara-gara baca surat Yasin, malah hafal surat Yasin, tapi tak faham, tak ambil pengajaran daripada ayat yang dibaca. Allahu Akbar. Itu banyak sangat kekurangan kita. Itu sebabnya kata Nabi, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnah. Quran kalamullah, Sunnah kalamur Rasul. Itu dia jalan yang lurus. Allah explain lagi, orang yang telah mendapat nikmat adalah nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Ini semua membawa makna urutan. Nabi dulu. Kalau tak ada nabi, siddiq. Kalau tak siddiq, syuhada. Tapi tak dapat syuhada, salihin. Tapi berapa banyak orang ramai mendahulukan kata orang-orang saleh daripada kata Nabi, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Nabi dijamin masuk syurga. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, semuanya dijamin masuk syurga. Mengapa tidak ikut orang yang sudah garanti masuk syurga? Ini semua kerja syaitan. Kita tidak kata jangan dengar cakap ulama. No, no, no. Ustaz berani mengatakan jangan dengar cakap murabbi. Ustaz Dr. Abdullah Yasin, jangan dengar. Sebab Ustaz tidak maksum. Boleh tolak. Tapi jangan sampai tak mau ikut apa yang dikatakan oleh surat Yasin. Kita dah sebut tadi. Surat Yasin menyebut jalan yang lurus itu jalan Allah, jalan Rasul. Tak ikut Abdullah Yasin, no problem. Tapi jangan sampai tidak ikut apa yang Allah sebut dalam surat Yasin. Ini semua tersirat di dalam nama Allah Al-Muqaddim Al-Muakhir. Mana yang kita patut dahulukan dan mana yang kita patut akhirkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir. Kesan iman kita terhadap 2 nama Allah ini, Al-Muqaddim dan Muakhir. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa boleh cek diri masing-masing. Setelah mendengar lebih kurang 45 minit, tepat 45 minit, setelah dijelaskan makna Al-Muqaddim Al-Muakhir, maka dapatlah kita ambil kesimpulan begini.
Ada 4 kesimpulan. Kalau kita ingin menjadi orang yang baik agamanya, jangan lupa ya, nanti jam 10.30 pagi ini, kuliah duha akan membawa topik ini. Kewajiban memperbaiki agama. Itu topik nota yang Ustaz sudah kirim dalam Facebook kepada semua grup yang Ustaz bimbing, sudah Ustaz kirim dan minta tim kirimkan nota yang hanya 2 muka surat saja. Topiknya kewajiban memperbaiki agama. Agama perlu diperbaiki sebelum kita memperbaiki yang lain-lain. Jam 10.30 nanti. Dan setelah itu, kuliah subuh, setelah kuliah duha nanti, kita akan cuti 3 hari. Tak ada kelas, Senin, Selasa, Rabu. Khamis baru ada. Sebab Ustaz ada tugas yang tak dapat dielakkan. Jangan lupa kuliah duha jam 10.30 pagi ini di bawah tajuk kewajiban menjaga agama. Di situ nanti kita dapat tahu mana yang kita minta kepada Allah lebih dahulu. Perbaiki ekonomi atau perbaiki agama. Ternyata agama dulu perlu diperbaiki. Agamalah yang paling menentukan bahagia menderitanya seseorang setelah dia mati. Setelah mati dalam kubur akan ditanya, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Bukan masalah lain yang ditanya, itu yang ditanya. Macam mana? Tidak jawab andai kata di dunia dulu tak kenal Allah. Tak belajar Al-Asma'ul Husna. Tak belajar tafsir Al-Quran. Macam mana tidak jawab? Waman nabiyuka. Bila tak kenal Nabi Muhammad, tak kenal sunnah Nabi. Macam mana tidak jawab? Wama dinuka, apa agamamu? Andai kata tidak tahu sama sekali selok-belok agama. Agama diketahui hanya dengar cakap-cakap orang saja. No. Oleh sebab itu kesan iman kita terhadap nama Allah Al-Muqaddim dan Al-Muakhir kita wajib mendahulukan apa yang telah Allah dahulukan. Seperti contoh tadi. Nabi dahulukan, Allah dahulukan Nabi daripada umatnya yang lain, walaupun bergelar habaib, kiai, tuan guru. Jangan kamu tolak hadis Nabi yang sahih. Coba dengar. Apa kata Imam Malik? Imam yang hidup di Madinah. Imam Malik, salah satu imam mazhab. Ketika beliau sedang berada di samping kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata pada sahabat-sahabatnya, "Wahai sahabat-sahabatku sekalian, cakap manusia, apapun manusia itu, akhir zaman, kita boleh ambil dan kita boleh tolak. Mana-mana manusia akhir zaman
Pandangan, cakap, pendapat mereka kita boleh terima dan boleh tolak, kecuali manusia yang ada dalam kuburan ini, sambil menunjuk kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senada dengan itu, kata imam, semua imam mazhab termasuk Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, Imam Abu Hanifah. Apa kata mereka? Idza sahal hadits fahuwa mazhabi. Bila hadis itu datangnya secara sahih, itulah dia mazhab aku. Itulah dia pendapat aku. Itu kata Syafi'i, itu kata Imam Ahmad bin Hanbal, itu kata Imam Abu Hanifah, itu juga kata Imam Malik. Apa yang terjadi pada hari ini? Sungguh banyak orang-orang yang apabila kita datangkan atau nasihatkan, jangan buat amal macam itu, sebab ia tidak ada dalil dari Nabi. Yang ada dalil itu yang ini. Malah didahulukan yang tak ada dalil daripada yang ada dalil. Allahu Akbar. Macam mana tidak baik agamanya? Apalagi orang-orang kota ini. Orang Kuala Lumpur, orang Selangor, pada umumnya orang-orang yang berpendidikan, educated. Budaya orang-orang yang berilmu, budaya orang-orang yang educated, mereka selalu berkata, show me the proof. Yang dalam bahasa Quran pula, hatu burhanakum. Datangkan dalil, hujah, argument. Aku baru boleh percaya. Kalau tak, aku tak akan percaya. Itu sudah menjadi sikap orang-orang yang berpendidikan. Tapi sayangnya sikap tersebut terbatas dalam hal-hal keduniaan saja. Hal-hal agama pakai balun saja. Sembrono. Tak perlu minta dalil. Orang bawa dalil dituduh yang bukan-bukan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berubah segera sebelum terlambat. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Tak mengapa dulunya kita beragama hanya ikut-ikutan. Tak mengapa, no problem. Tapi sekarang, di antara hikmah pandemik, PKP, kita dapat kuliah online. Lalu kita ikuti. Tak jadi masalah. Walaupun umur kita sudah 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, kita perbaiki. Sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'mal bil khawatim." Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu setelah mati adalah amalmu yang terakhir. Tak apa, dulunya kita banyak buat salah, banyak buat silap. Lalu kita perbaiki. Wajib memperbaiki agama Islam, agama ilmu, bukan agama warisan. Islam agama ilmu, bukan agama taklid. Walaupun agak terlambat, tak mengapa. Kita selalu sebut, terlambat lebih baik daripada tidak sama sekali. Better late than never. Better late than never. Tambah. Malah bagi pandangan Ustaz, memperbaiki agama pada penghujung hayat
adalah sangat penting. Sebab kesempurnaan agamalah yang insya Allah dapat menjamin kebahagiaan kita setelah mati. Sama ada di alam kubur atau di alam akhirat. Yang kedua, pengajaran yang dapat kita ambil dari perkataan atau nama Allah Al-Muqaddim Al-Muakhir. Kesannya dia tidak akan merasa aman walau ibadatnya banyak. Dia tidak akan merasa aman. Disebabkan oleh ketaatan dan ibadatnya yang banyak. Sebaliknya, dia tidak akan berputus asa. Walaupun dosanya sangat banyak, dia akan segera tobat. Kekurangan-kekurangan masa silam itu dia perbaiki dengan menambah ilmu Quran dan sunnah Nabi. Dan dia tidak akan frust walaupun banyak macam mana dosa yang dia telah buat. Sebab Allah berjanji, orang yang tobat, mereka seolah-olah orang yang tidak ada dosa sama sekali. Yang penting tobat nasuha. Tinggalkan dosa-dosa lama, sesali, dan yang ketiga azam, tidak akan ulang lagi pada masa hadapan. Kesan ketiga, meyakini nama Allah Al-Muqaddim dan Al-Muakhir membuat seseorang itu hatinya senantiasa terpaut dengan Allah. Tawakal kepada Allah, serah diri kepada Allah. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Utamakan rujukannya itu Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab semua ucapan Allah adalah benar belaka. Zalikal kitabu la raiba fi. Inilah Quran, tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya. Tambah dengan hadis-hadis Nabi atau sunnah-sunnah Nabi. Sebab Nabi adalah insan maksum yang tak pernah salah. Mengapa kita mesti ikut orang yang masih lagi ada kemungkinan buat salah? Di mana logiknya? Di mana rasionalnya? Orang yang paling tahu macam mana cara untuk mendekatkan diri kepada Allah adalah Nabi Muhammad. Ajaran Nabi Muhammad kita ketepikan. Na'udzubillahi min dzalik. Itu sebabnya hadirin dan hadirat. Yang keempat, yang terakhir. Kita mesti tahu mana yang kita patut dahulukan. Yang disebut dengan takdim hakiki. Mana yang kita patut dahulukan, itu takdim hakiki. Dahulukan yang sebenar-benarnya kita perlu dahulukan. Yaitu ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan ketaatan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana rukun dua kalimah syahadat. Apa dia rukun? Ucap dengan lidah dua kalimah syahadat, benarkan dengan hati tanpa ragu, hanya Allah saja yang wajib disembah dan Nabi Muhammad itu rasul terakhir tanpa ragu. Nah, yang ketiga, laksanakan dalam hidup tuntutan dua kalimah syahadat. Tuntutan la ilaha illallah, buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Tuntutan wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, buat apa yang Nabi suruh dan tinggalkan apa yang Nabi larang. Itu dia
rukun dua kalimah syahadat. Adapun takhir hakiki, mana yang Allah lambatkan. Sebagaimana rukun Islam yang 5. Dua kalimah syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Itu semuanya ada urutan, ada makna. Seseorang yang apabila tidak haji, tidak umrah, tak berdosa di sisi Allah. Apabila mereka tak mampu. Sebab syaratnya kemampuan. Sama ada keuangan atau kesehatan. Begitu juga zakat. Tak semua orang berdosa karena tidak zakat. Sebab syarat zakat itu mesti nisab, haul. Itu sebabnya mengapa didahulukan dua kalimah syahadat, salat, puasa. Sebab pada umumnya semua orang mampu melakukan 3 rukun Islam yang pertama. Itu rahasianya. Begitu juga rukun iman yang 6. Mengapa iman pada Allah dahulu? Baru kemudian malaikat, rasul, kitab, hari kiamat, dan takdir. Semuanya itu ada makna. Itu yang disebut tadi dengan at-taqdimu wa ta'khiru asy-syar'i. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melihat seorang sahabat yang lambat masuk saf yang pertama. Lambat-lambat. Lebih memilih untuk berdiri di saf yang terakhir. Apa kata Nabi? Taqaddamu fa'atimmu bi waliyatamma bikum min ba'dikum. La yazalu qaumun yata'akharun hatta yuakhiruhumullah. Nabi tegur sikap sahabat yang tidak segera masuk ke saf yang pertama. Majulah kamu menuju saf yang di hadapan. Maju. Dan hendaklah orang yang datang sesudah kamu menyempurnakannya. Baru yang datang kemudian, saf yang kedua, ketiga. Suatu kaum senantiasa mentakhirkan atau melambatkan sehingga mereka ditakhirkan atau dilambatkan oleh Allah. Disebabkan mereka melambat-lambatkan masuk saf, Allah lambatkan pula mereka untuk masuk syurga. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Di sinilah peranannya ilmu, membuat seseorang itu menjadi baik. Tidaknya agamanya sangat tergantung pada ilmu. Termasuk ilmu tentang nama Allah Al-Muqaddim dan Al-Muakhir. Sebagaimana yang kita jelaskan tadi. Ustaz harap share video pagi ini kepada kawan-kawan, terutama saudara mara yang kita kasihi, supaya mereka dengar sehingga mereka tidak akan jadi orang yang bertaklid buta tak menentu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, halal lagi diberkati, serta amal yang diterima. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imam. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami,
Oleh sebab itu, berilah kami sifat istiqamah, senantiasa di atas kebenaran. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alina bi su'il khatimah. Ya Allah, berilah kami akhir yang baik, akhir dalam iman, dan akhir dalam amal saleh. Dan tolonglah jauhkan kami daripada su'ul khatimah, yaitu akhir kehidupan yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.